Taringo turuhun di pardonga saripion ni hala Kristen. Na pinukan ni debata pinabuan ni hatana. Dung dito pa debata jolmay didok iba nama. Dang dinggan sa sadabaway putyong. Hubahin ma di iba na sada buru-buru. Pangurupi bahin akop na. Dungi dibuat debata ma sada rusuk siyan baway. Majadihon buru-buru. Dungi di pasu-pasu ma nasida. Akop ni dok tuhat ta Jesus. Dang jadi paulahon ni bawa jolmana. Ay napaulak kon jolmana. Dungi diuli na asing. Na mga lakop do ibana. Jala na manguli ng sirangipe. Pangalakop do. Atong na pinadumo ni debata. Dang jadi sirangon ni jolma. Songonon do hata debata tuwag kabaway. Hamuag kabawa hahulong hamuma par dihutamu nabi. Songon Kristus na makahulong huriyay. Jala na mga lihod dirina humokopsa. Di baheni ya mamuday hamuto na sida. Unak kamu mariwas hosong. Ikon malohamu madongan ni nasida. Sangap baik kamu nasida. Songondongan panean dihanguluan nasurasuda. Songonondoy dok hata ni bata tuwag ka buru-buru. Hamuag ka buru-buru oleh hamu mahata ni bawa mu nabi. Songon pangulun muna di Tuhan mo. Ay baway do ulo di pardihutana. Songon Kristus ulo ni huriyay. Ikombotor, porman, toman, mardongan halabohon. Dohot hamenahon ni todi. Parangin ni buru-burui. Ima na arga. Di jolo ni debata. Dohot di jolo ni jolma. Atong parangiho kamu mahata ni debata. Soluko kamu mapara siniruhaw. Dohot habasaron. Dohot haserepon ni roha. Masih paudeunean, jala masih asian ma hamu. Saluhut riting ni roha, muruk, rimas, panonggahiyon, dohot pangisayoni, daumay siya kamu. Digijang ni saluhut nay, masih hahulongan mahamu, ay ido rahu-rahu ni nasun denggan. Dungidamay na siyan debata, ima mga rajay di bagasan rohamuna, jala saluhut na binahin muna, marhite-hite hata, manang pabahenan, toktong may marhiti-hiti guwar ni Tuhan Jesus, asa iba na mga rajay, rohamu, dohot, ulaw muna. Atong nung dibigihamu hata ni debata, taringo turukod ni pardonga saripion ni hala Kristen, na manukun maunwaing jumulo, dihu aliamang panguli, atas nama Junianto Simanjuntak. Naulo doho makajongjok kon di julo ni debata, nauboto salukut. Dohot di julo ni akadungan na pungudison na dipangidoro hamdo si Fifi Desi Yanti boru purba na ni Ritmon gabidongan musaripe olo doho makahulong ibana siyan nasa roham dohot mangulahon siyan nasa gugom huhut marparangin abadia pabuwa hala Kristeko jala ulo doho manganjuan ibana tungsura marhagaleon manang humurang parangina jala na sotu papaulahon mo. Manang tadi konon mo ibana. Pay madisirang hamatean hamusugot. Molo na sadaro ham. Mangului saluhud nai. Dokma alus mo. Nauluduaw. Napaduahon na manukul mau noaing dihualinang. Fifi Desi Yanti Borupurba. Naniririt ni si Dunianto si Manjuntak bahen dongan na saribe. Naulo doho makajongjok kon di julo ni bata naong boto salukut. Doho di julo ni akadongan na pungudi huriyaw. Na dipangidoro hamdo si Junianto si Manjuntak gabi sinodukmu. Olo doho makahulong ibana siyan nasaroham. Jalamar pangalahon nature maradup pun ibana. Dohot mamarangihon parangin abadia. Pabuhala Kristeko. Jalan nasotupa mahilolok ko. Manang tadi konon mu ibana, pay madisirang hamatean hamusugut, molo naung sadaro ham, mangului salukod nai, dokma alusmo.
Mau lihat tema di Tuhatta parhorasan manang doh dihita. Di hamuna dua, di huamang panguli doh di hoinang orowan. Holong na siya Tuhatta na patutomuho kamuna dua. Siya tonga ni ganup aka inganam muna, tutonga-tonga ni huriyaw. Jala marhiti holong ni debata na pasadahok kamu. Di tonga-tonga ni pardonga saripyo muna, mamukka sadaryo nang tutikiari na mangihut. Molo di pamanat hamuna dua, di dalam cincin ini yang bentuknya bulat, molo di hata batak tikomaun. Di naswadong bonana tidak ada awalan, di naswadong ujungna tidak ada akhiran. Demikian jugalah kasih setia yang daripada Tuhan mempersatukan ananda berdua. Atong pabuhot ni holong dohot padan muna di julun itu kata masih lehona tangasiamun mahamu jala takas pasahat tu tada holong mahamu nasihat tu hata di juluni debata nang dohot di juluni uriana. Saya juga harus berjuta di sini adalah sebagai pertanda setiaku kepadamu. Kiranya Tuhan Yesus akan kasihku kepadamu sehingga kita tetap bersatu dan tidak akan ada yang menjadi kita selain oleh kematian. Maka apa yang telah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan oleh manusia. Atong masilutang siyamun mahamong pabuhot ni padan muna di julun itu hata. Naposo ni debata dua na membuat hata na Tuhamu, marhiti-hiti guwar ni debata ama, dohot guwar ni anak na Tuhan Yesus, dohot guwar ni Todi Porbadia, awu madok na pinadumu ni debata na sujadi sirangon ni Jolma. Amin. Di pasu-pasu jala deramoti Tuhan debata mahamu, disondakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu, jala saya asi marohana midahamu. Di dopakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu, jala di pasawurhon ma damena, tuganup ton di munabi. Amin. Martangi ang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurong nunga di juhudongan namion. Laho pajongjong pardongas saripioni. Songon na niya turkon ni hatam. Takas dudukon na sida asa gabisada na sida di parrohaon gugo ng pamikirion. Di ngulu par saripioni. Patoktok ma din na sida dami dohot tolong ni roha na siyakoy. Asa sadada sida ng dilas ni roha. Doho parukilon na roto na sida. Pahot ba pasu-pasu pardongas saripion na nilihon mito na sida. Asa unang sirang na sida. Iaso sinirang ni hamatean. Say ramoti. Jala parbadiay manasida. Marhiti-hiti tordim. Asa manuktong na sida marhapor siyaon. Jala marpos ni roha tuho. Siyan na mamuka sa hatro di ujung ni parsaripioni. Say tangihon ma ali Tuhan debata. Tangiyang namion
Allah ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.